Bizim evin doğal öksürük şurubu. Bir tane küçük boy soğanı iri parçalar halinde doğra. 3-4 diş sarımsağı da ezerek hafifçe doğra. 5 diş karanfil ve 1 diş damla sakızını iyice döv. Zencefili iri iri parçalara böl. Bardağa suyu, tencerede bir taşım kaynat ve kavanoza al. Doğranmış soğan ve sarımsakları kavanoza koyarak kapağını kapat ve 5 dakika bekle. Ardından zencefil, dövülmüş karanfil, damla sakızı, tarçın ve toz zencefili koyarak karıştır. Kapağını kapat ve soğuyuncaya kadar bekle. Ardından süz. Taze zencefil, limon suyu, bal ekleyerek kapağını kapat. Buzdolabında bir hafta koruyabilirsin.